Ani 20 taka sidi. Ani 20 taka sidi. Norok bo. Oh. Momo pai thangkha pura. 120 ta swlama. Ang 500 ni na. Belai khe uanama singcha. Tama dino momo kom twi khaijak kau thang chak uanama. Ekbare twi khlai khe ma tano swrwng. Nogo twlangnani hwnwi tongmani. Nogo twlangna hwnwi tongmani sai rok hwjak, hai phano ma langliya. Abo Kaitorni hamari. Tai tini mar khe nugwi tongkhna. Tok twi tongo, chana tongo, ta. Tini le oro tamo wnglai? Abo hwnkhe tini je women's rokni bisingtwi khlaiwi je rang ajina hwnwi Jubilee ni bagwi. Hwnkhe borok abo hai khlaiwi borok phan ni bagwi borok je uansuk laimani bisingtwi abo hai khlaijakha. Hwnkhe tai success bo wngkha. Tal to nugwi tongna belai khe pailai tonglaima rok. Hwnkhe ang to nwng to jehetu twi tisakana manthwi rok kaham khlaiwi no. Hwnkhe abo hai ta. Bo, hambai. Hwnkhe nono bo hambai dara, nini aswk kosto khlaiwi nwng hachal ni phano nini channel twi haimani bagwi. Bo, hambai. Nono bo hambai do. Tamo khe nwng Jubilee haino ta pokdi. Bwskangni January ni 15 tarikh o aboni thani kaisa request do. Da kon hambai. To tongkho. Tam tam phalma bo tini. Tam tam phal lai kha norok. Roti yokmani, sermani ta, wngko rwui, besan rwui, tokti rwui. Paisa paisa, waisa na, bwta bwta bwta, khoroksa khoroksa si. Kwrwi kha. Khorok ya, khoroksa paisa, onek khe. Tokti bo paisa kha. Chapta sine rwmani. Belai kheno thokjak bai kha. Paisa mang hwnkhe bo pai kha ta. Tini tam tam phalai bai. Abo chana papor, gaijora, tini chini item khe sukha. Bahai bwswk. Pada paino tini. Hingke nong dogano tini tam tam phal sagra de. Dogano kwbangma phalka tini, momo rok phalka, hingke tok tengjak rok, awng bangwi rok, mangso mojeng, hingke chana papor, dal bora, tokti rukjak. Tam tam, mane tamni bagwi norok tini mo hai khe phalai? Tini obo hwnkha khe chini bwskango Jubilee tongmani bagwi, chini Jubilee phani bagwi, chini mothani bwrwi rok. Omo khe tini samung khwramwi khalaio. O nokni mothani mung khe tamo? Roktiya Baptist Church. Obo bo circle ni under o kwlai kha? Champaknagar Baptist Church circle. Hambai. Ya. Obo je. Mari. Ya mari ni khunja. Nwng tam cha? Nwng tam cha?